Witam serdecznie. Chciałbym zaprosić Was do wymiany podstawy szlifierskiej marki Bosch ze systemem Starlock do standardowego narzędzia Multitool firmy Parkside i przystosowanie tego narzędzia do systemu Starlock. Podstawową różnicą podstawy szlifierskiej jest grubość jej. Dlatego do wyrównania tej grubości użyjemy podkładki. Zastosowanie podstawy szlifierskiej o dużo wyższych parametrach do standardowego urządzenia marki Parkside podwyższa jakość pracy tego urządzenia. Wymiana zajmie nam kilka chwil. Celujemy w odpowiedni otwór. Zakładamy podkładkę i wkręcamy śrubę zabezpieczającą. Dociągamy śrubę. Zamykamy złącze i urządzenie jest gotowe do pracy. Mam nadzieję, że film się podobał. Zapraszam do subskrypcji kanału. Do zobaczenia.